Right. Okay, that's the end of the paragraph. כן, אבל רגע, מה שמענו פה? אלנה, את התחלת להקליט רק עכשיו? לא, קודם היה כמה פעמים. במקרה שאני נכנסתי פעם שנייה, היה הקלטה. עכשיו, במקרה ראשונה, במקרה שנייה, לא היה ריקורדינג. אז יש חלקים שלא הוקלטו? כן. או. Du willst da Sichel leden? They got the whole paragraph? כן. Just von wannen. כן. Okay, von Eier Itzikel ist Cholele nicht gesund. Von wannen does anyone remember? את לא קוראת מהטקסט? Yeah, but I'm just wondering, from where should I start? No. Like, to record now. נחמה? Yeah. לדעתי צריך להתחיל מג. Okay. אוקיי, רגע, אז אנחנו ניתן announcement. אנחנו מודיעים שקודם הייתה הפסקה בהקלטה, ועכשיו נחמה קוראת רצוף, כנראה את הקטע שלא נכנס קודם להקלטה. נחמה, בבקשה, מההתחלה עד הסוף. Okay. Men mag sich machen Tamevata, kedei Menschen nicht zu verschämen und ihm helfen Tshuva tun. Was etwas nicht gesund? Meine Sonnen sollen kränken, hat die Frau geantwortet, Bräugeslach. Warum seien noch ausgestanden und gehangen lähmende Tepp und blechene Emmers, gleich wie in mitten Winter. Itzikels Mama hat Itzikels Mama hat aber mehr nicht getragen als schwere, wollene Fatschelen. Sie hat sich auf viele nicht geschämt vor dem Reben, zu sitzen in die eigene Hoch und noch gerät zu ihm säuerlich. Als ihr Jüngele kann nicht beweisen, in der jiddischen Schule, in der alten Klois. Ihr Mann sagt, als beide Sachen in einem poren sich nicht. Oder ein Malach oder ein Galach, sagt ihr Mann. Sie verhofft zu Gott, als kein Galach wird ihr Sünnele nicht werden. Wird aber euch nicht sein, kein Rauf. Sie ist nicht vor an eure Manns Keschene. אוקיי, עכשיו תנסי נחמה לתרגם רצוף לאנגלית. Das wird sein sehr schwer. Zu lesen ist nicht sehr schwer. Okay. One must make themselves like they don't know, Tamavate. Okay, like he doesn't know. No. Kedei mention need to verschämen, so that a person doesn't is not shamed or feel shame. Right. Und ihm helfen Tshuva tun, and help him to make tshuva. Yeah, I don't know how to translate that up English. Okay. תמשיכי. Was etwas nicht gesund? What do you mean not healthy? Meine Sonnen sollen kränken. My enemy should be sick. Should be sick. Hat die Frau geantwortet, Bräugeslach. The woman answered angrily. Warum seien noch ausgestanden und gehangen lähmende Tepp und blechene Emmers? Around were everything standing and hanging clay pots and tin pails, gleich wie in mitten winter, just like in the middle of winter. Okay.
Itzikel's Mama hat aber mehr nicht getragen als schwere wollene Fachele. Itzikel's mother, but Itzikel's mother no longer wore a heavy wool scarf. Sie hat sich viele nicht geschämt, vor den Reben zu sitzen in die eigene Haar. She was not ashamed. She even was not ashamed for the rabbi or in front of the rabbi to sit in her natural or her own hair. Und noch gerät zu ihm säuerlich, and yet spoke to him sourly, as ihr Jingele, was? Sourly. בסדר, אמרתי טוב. Okay, as ihr Jingele kann nicht beweisen, in der jiddische Schule, in der alter Klois, that her little boy cannot show himself at the same time. At the same time, I'm sorry, I'm just lost where we are. At the same time, in the Jewish school, In the Yiddish school, school. in the Jewish, but it's the synagogue, right? In the Yiddish school. Okay, in the Yiddish He was school, learning Yiddish. and in the old Klois. Ihr Mann sagt, dass beide Sachen in ein abhorren sich nicht. Her husband says that these two things together do not go together. Either a malach or a galach, either an angel or a priest. So sagt ihr Mann, says her husband. Sie verhofft zu Gott. She hopes. She really hopes to God. As kein Galach vet ihr Zunele nicht werden, that her son, her little son will not become a priest. Vet over euch nicht sein kein Rav. He will also not be a rabbi. Sie ist nicht far an Oremans Keshene. It is not for a poor man's pocket. Okay, thank you very much. Okay, okay. We have reached the point where the mother, Itzikel's mother, is saying the opposite of what Jews were saying during centuries, that poor children have to learn Torah. And she says, to learn Torah is not for the pocket of a poor person. So we have here a kind of resume what is happening with the slippery slope. And she's comparing for her son not to be a Rav, like her son shouldn't be a priest. It's like, right? It's the same thing. Yeah, but from what she says, we understand that she, in Jewish education, as the mother, she is one of the persons who is contributing to the slippery slope. We are about finishing. If there are questions about words, otherwise we will finish here. Yes, Sheilot? I just want to say sometimes the fear now is when you send your children to Jewish or Hebrew day school, sometimes in the secular world, the parents send their kids to Hebrew Jewish day school full time here in North America, but what they're afraid of, they're going to become a Baal Tshuva, right? That's a fear now. No, but we are speaking about Naomi, Grades. מה זה היה? I wanted to say what she said, Naomi, that now it was in the New York Times, there was the article about the yeshivas. Yeah. The secular. You're talking about this, yes? No, I'm just saying. אנחנו מדברים עכשיו על הזמן שגראדה מדבר עליו, וגראדה מדבר במפורש שאיציק למד בבית ספר שלימדו שם יידיש. לכן אני תיקנתי את התרגום. אוקיי,
אנחנו ניפגש ביום שני הבא, נקווה שלא יהיו יותר הפסקות חשמל, ואני מודה לכולכם, ולהתראות ביום שני. Okay, a schönen Dank. Okay. Vielen אפשר Dank. לסגור את Sei- הערוץ. sei- Shabbos. A good Shabbos und seid gesund. Shabbos.